huli kan mangangangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay, kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob an sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto na ama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang sa mong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Membro sa kapisano ng mga broadcaster ng Pilipinas, Philippine Standard Time. Ikaw na kita nin 3 minutos lampas alas 6. Uya na ang Tingog nin Barangay. Programang mahagod kan mga napapano na isyu kan aldaw. Pahayag kan mga tao nasa likod kan mga pareta. Diskusyon kan mga isyu katabang ang mga opinyon kan barangay. Tingog nin Barangay sa DWRL Radyo Sense as in 88.3 1FM. Si Alvin Liowit sa Tingog nin Barangay. Buntag, udto, hapon, huway puas ang trabaho. Mao nga sa gabi, mag-abot ang kagutom, kakapoy ug sakit sa lawas. Pero para kanimo, okay lang. Kumusta mga anak? Han, pahuway una. Kay masahion nako ka. Gamit ang Herbalaya. Ay, salamat. Herbalaya Liniment Oil. Amoy na kaaya-aya. Sa bawat pahid ay ginawa. Maging food security ambassador. Magtanim ng climate-resistant crops pwede kahit sa inyong bakuran lang. Ang mga lata, bote, at sirang gulong ay pwede ring taniman. Maaaring itanim ang mga buto ng gulay na ginamit sa pagluto tulad ng kalabasa, ampalaya, kamatis, at iba pa. Kailangan lamang itong patuyuin mula alas 7 hanggang alas 9 ng umaga sa loob ng 5 araw. Ang DAV Cultivar Crops Development Program ay namamahagi ng iba't ibang vegetable seed. Nadarama ko na ang lamig ng hangin. Naririnig ko pa maliliit na tinig. May
Alright, marhay na pagkaaga po sa Sendo ka boss. Welcome na digdi sa programa. Programang Tingog nin Barangay Morning Edition. Aldaw na kita kunyanin Martes, Pizza 16 sa bulan po ni Oktobre 2024. Sa liwat, magiribanan kita sa laog nin 2 oras na presentasyon kang programang ini. Kunya na pagkaaldaw sa pangaran ni dating konsihal Diego Obido, sa pangaran ni RSM Coro Obido, dyan sa lado teknikal, yan dyan si Darwin Obido, ako po ang sendong lingkod. Amigo sa radyo, Alwin Masida Liobit, Alwin Double L. Ibahan po tabi nindo ako, sundo kita kalasot so din pagkaaga ko niyan. Sa mga drivers on the road na nakantabay ko niyan na pagka-morning, good morning po. Duman sa may mga kamatian ko niyan, get well soon, asin po tabi sa kabos na mga nakatutok na. Digdi sa programa ini, marhay na pagkaaga sa Sendo Kabos. Hagad mo po na nasa maray kamong kamugtakan sa mga oras na ini, naday po ninda katibaada na pinagmamati sa sendong mga lawas. Mientras nagkakape, yaon po tabi kita digdi sa pagtataon ng mga istorya, informasyon, serbisyo publiko, mga bareta, asin iba pa na sendong mapapakinabangan sa oral daw nindong pagkabuhay. Sige, daro-diretso na kita digdi sa tuyang programa. Kunya na pagkaagang ini, medyo maray-rahay ang kamugtakan kan panahon, pero sabi kan pag-asa sa susunod na simana, makakamati na kita nin malipot na panahon. Maglilipot na dapat tabi ang panahon sigon dyan sa pag-asa ha. Di marayman tangani na an sa tuyang pag biyahe oral daw, bako na po tabi problemado kan sobrang init. Sobrang init kang panahon. Ang problema ngunyan, pag binadampok oran diretso, kikilat pa, tapos dalugdog. Pag minainit, makusugon, magragit nito ang init. Maragit niton po tabi ang init ngunyan. Anyway, ano pa man ang sendong pinagkakasibutan, diyan na mo na po tabi kita mag-iribanan kita di adigdi sa programa. Ano po ang headlines kan sa tuya na mga bareta ngonya na pagkaaga. Lado lokal Deped Bicol kinonfirmar na may education crisis talaga. Sobra 3,000 na estudyante sa Bicol nag-drop kada kalista taon huli sa pagbabados. Yan. Mga junior high school, senior high school. Yun po tabi so mga nag-drop out tadi. Sabi kan Deped because nahanap so pigahanap. Nahanap mo ngayon so pigahanap mo. Ayan ang ko na do. Pero aram nindo may adakula po ang responsibilidad niya to na mga kamagurangan. Dakulaon po ang responsibilidad niya to na mga kamagurangan. Pag siring po tabi kay ni na sitwasyon na kita baga po ang sa tuyang mga kakian, data po tabi pagpabayaan na sige sa naninsige. Yun mo yan, grade 6 pa sana, grade 5, no? Grade 5 pa sana po. Ang ka ikit-ikit po tabi, buro boyfriend, sus Mariosi po. No. No. Sabi ni kansakuyang Agum, yaon pa lang si Mai. Maray na, good morning da, sabi ni Mai, ni Mamay. Garo day nakatogit ka sumanggi.
Ah, karena nakatong it ka subang jadi. Nakatong it tao. Nakatong it. Di ba di ha? Paditit man sana. Bako man yan. Bako man ang pugo. Sus Mario si po. Bako man pugo tapos waiting ano. Bale ha. Ito man sana. Ito man sana. Kumbaga libangan. Libangan. Pag naglilibang-libang ka baga. Bako man yan so kwan talagang ang sugal ano. Paminsan-minsan man sana. Sige. Sa ako nga ni. Sa totoo lang ako nagsusugal man talaga ako. Pero bako yan na baraha tabo ko. Ang pigsusugal ko po tabi, bulang. Pero pag igwas lang sobrang kwarta, pag dahi man sobrang kwarta, dahi man ako, abo man ako. Dahi man talaga ako. Abo ako kaan. Di ba? Pero pag medyo nakaipuan mo man minsan na malibang manan sa imong sadiri. No? Kay puan man na maglibang man lang sa imo. Magastuson ganyan sa imo sa dire. Good morning, sir. Si